Institutu Superiór Cristal loke tan edifísiu foun rua, hodi fasilita estudante sira tuir prosesu aprendizajen. Kuarta-feira ne'e, Ensinu Superiór Cristal hala'o serimónia inaugurasaun ba edifísiu laboratóriu Fakuldade Siénsia Saúde no edifísiu Fakuldade Edukasaun. Harii edifísiu refere ho intensaun atu fasilita estudante sira hodi tuir prosesu aprendizajen ho dignu, tanba durante ne'e sala de aula no laboratóriu ba estudante sira mínimu tebes hodi difikulta estudante sira tuir prosesu aprendizajen. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo hateten, governu iha obrigasaun atu kontinua apoiu orsamentu subvensaun ba universidade sira, liuliu Institutu Superiór Cristal, hodi hadi'a infraestrutura ne'ebé sei menus. Prontu, governu jere osan povu nian, entrega fila fali ba ensinu superiór sira para bele ita aposta ba kualidade. Tanba ne'e mak agradese, ha'u hanoin laboratóriu primeiru Institutu Cristal mak iha karik. Ho ne'ebé harii edifísiu. Kompara ho ensinu superiór sira. Ha'u ema ida la ko'alia barak, ha'u ko'alia uitoan hanesan ne'e, mas ikus liu atu halo apelu de'it ba estudante, profesór sira, karik ita-boot sira akompaña iha semana rua. Semana tolu nia laran ita iha kauza rua ke hanesan ministru, hanesan timoroan ha'u preokupa. Ida manifestasaun estudante sira. Ita-nia país ne'e país demokrátiku, ema hotu bele halo manifestasaun, sidadaun sé de'it bele, maibé tenke respeita ita-nia líder sira. Ha'u, hanesan timoroan, ha'u la iha morál wainhira hatete aat doutór José Ramos Horta hanesan prezidente, señór Kay Rala Xanana Gusmão hanesan primeiru-ministru, señór Lú-Olo hanesan eis-prezidente, señór Mari hanesan eis-primeiru-ministru, Jenerál Taur hanesan eis-primeiru-ministru, komandante señór Lere ho sira seluk ne'ebé fó kontribuisaun ba ita-nia rain, sai rain ida independénsia, i ohin loron ita bele goza. Favór boot ida, manifestasaun bele halo, respeitu ba sira importante tebes. Ha'u la iha morál atu hatete sira. Ne'e ha'u hatete ona iha fatin rua ka tolu, hanesan timoroan, ha'u la iha morál atu hatete aat sira tanba sira fundadór do país. Se sira la hanoin ukun-an, ita la ukun-an. Tanba ne'e mak favór boot ida, hotu-hotu hanesan timoroan, favór ida, respeita ita-nia líder sira-ne'e. I diferensa entre sira ne'e sira-nian. Ita sira jerasaun foun kontinua hateke dook, lori nasaun ne'e ba oin, hanesan timoroan. Ida segundu, apelu ba profesór sira, foin loron rua tolu, kazu ida iha UNTL, asédiu seksuál. Ha'u asina ona memorandum ida entendimentu ho UN Women kona-ba asédiu seksuál. Katak kampus ne'e tenke seguru ba estudante sira, no mós ba profesór sira. Tenke seguru, ne'e importante. Ita labele uza kampus hodi sai fali halo aat sira ne'ebé la respeita feto sira. Favór boot ida, husu estudante mane sira, tantu profesores, edukadór hotu, respeita alin feto sira. Ha'u iha intervensaun sira, ha'u dehan, se la iha feto sira, ha'u labele sai ministru, i ha'u labele haree Timor nia furak. Tanba ne'e, hanesan ministru, hanesan sarani, ita dala ruma bá misa domingu-domingu. Mas ita-nia aktu sira ita halo ne'e la refleta ita hanesan ema kristaun. Ida-ne'e mak ita-nia, iha Timor, iha ita-nia sosiedade ohin loron mosu buat barak hanesan. Ema nunka respeita feto sira. Favór boot ida, respeita ita-nia alin feto sira. Atu nune'e sira, ita prepara sira ba futuru líder ba ita-nia nasaun. Enkuantu Vise-Reitór Institutu Superiór Cristal, Jacinto de Oliveira Júnior hateten, númeru estudante kada tinan sempre aumenta, nune'e parte Institutu Superiór Cristal presiza kondisaun ba estudante sira tuir prosesu aprendizajen ho dignu iha universidade refere. Ami, Institutu Superiór Cristal, hanesan instituisaun superiór privadu iha Timor-Leste, ne'ebé maka harii ona, hahú kedas 2001 até à data iha Agora halo ona ba 24 anos, i ba novembru ida-ne'e halo ba, 5 de novembro halo 24 anos. I ezisténsia ida-ne'e, ami prodús ona graduadu mais de 7000, ne'ebé mak iha territóriu Timor-Leste tomak, i agora daudaun ami iha estudante por volta de 7000 tal, ne'ebé mak iha husi eskola sentrál, no mós iha polu sira. I ba ida-ne'e, ami mós hanoin ona oinsá mak atu bele prepara kondisoens ba iha prosesu aprendizajen ho dignu, tantu ba iha fasilidades laboratóriu, prosesu de ensinu aprendizajen, inklui mós kualidade do rekursu umanu nian. Tanba ida-ne'e haree ba iha númeru kuantidade ne'ebé maka estudante tinan ba tinan aumenta, i ha'u hanoin katak númeru ida ne'ebé maka la'o daudaun, agora daudaun ne'e, ami presiza prepara mós kondisoens ida ne'ebé maka favoravel para atu nune'e estudante sira bele hala'o prosesu aprendizajen ho di'ak. Entaun, iha hanoin sira-ne'e hotu, ami tetu katak presiza tebetebes atu prepara tan sala de aula sira ne'ebé maka ba estudante sira para atu nune'e sira bele iha espasu ne'ebé maka di'ak, tantu iha ensinu de aprendizajen, no mós estudu autónomu sira ne'ebé maka sira halo tantu iha uma, no mós iha fatin eskola nia resintu nia laran. I ho hanoin sira-ne'e maka ami komesa, fundadores sira, liuhusi Institutu Superiór Cristal, liuhusi Magnífiku Reitór, hato'o proposta ba iha fundadores sira, hodi hanoin oinsá mak atu bele kria, hadi'a tan edifísiu foun ida ba iha fakuldade sira. Ida-ne'e maka ami ita ko'alia, ya, depois de, durante Covid nian, ami konsege harii duni edifísiu ida ba iha programa mestradu, no mós ba iha Fakuldade Siénsia da Saúde. I ba tinan ida-ne'e nian, 2025, ami halo tan edifísiu foun ida, harii tan edifísiu foun ida, iha ne'ebá ba iha foku ba iha Fakuldade Siénsia da Edukasaun. Iha ne'ebá ami prepara tan kondisoens sala por volta de 17, kompleta ho fasilidades ba iha biblioteka, no mós ba fasilidades ba iha sala de aula ne'e, inklui mós ba iha prosesu, ba iha atividades prosesu aprendizajen seluk tan. I além de ida-ne'e, ami mós iha tinan ida-ne'e mós hanesan, 2024 nian, ami hetan apoiu husi subvensaun públiku, ne'ebé maka apoiu husi Ministériu Ensinu Superiór nian, hodi halo ami akizisaun ne'e ami halo ba iha proposta ne'ebé mak iha, ami halo ba iha edifísiu, ba sala de laboratóriu ba Fakuldade Siénsia da Saúde nian. Ida ne'ebé maka ami prepara kondisoens ne'ebé maka aposta tuir iha kondisoens ne'ebé maka iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hanesan referénsia ba iha ami-nia fasilidade prátika ne'ebé maka iha ensinu, iha Institutu Superiór Cristal. Ho ida-ne'e ami ajusta tuir kondisoens ne'ebé maka iha para atu nune'e estudante sira bele hala'o prátika tuir kondisoens ne'ebé maka prepara iha fatin ou sala prátika, sala sira ne'ebé maka iha hospital ita-nian, HNGV. Ba sala saúde, siénsia saúde nian ne'ebá ne'e, ita, ami iha fakuldade, ami prepara ba iha departamentu rua nian, ba departamentu parteira, no mós departamentu enfermajen nian. Iha ne'ebá tuir prasat, ka tuir salas ne'ebé maka husi HNGV prepara, i ida-ne'e mós kondisoens ne'ebé mak ami prepara, hanesan miniatur ka prepara kondisoens balu ne'ebé sai hanesan laboratóriu hodi nune'e bele sai hanesan referénsia. Mas ita hatene katak ida-ne'e laboratóriu, nia la'ós fatin ba konsulta nian, portantu ida-ne'e la presiza atu boot liu, tuir hanesan HNGV, maibé importante ke nia preenxe kritéria ne'ebé maka atu tau hodi nune'e bele. I espera katak ida ne'ebé maka ami uza bele útil no mós bele favorese ba iha kondisoens tomak ne'ebé maka liga ba iha prosesu de ensinu, aprendizajen. Aleinde ne'e, edifísiu rua ne'ebé hetan inaugurasaun husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo, no Padre Elísio Locatelli, SDB, maka hanesan edifísiu Fakuldade Siénsia Saúde, kompleta ho sala laboratóriu no prátika ba Departamentu Parteira no Enfermajen. Edifísiu foun rua ne'e maka Fakuldade Siénsia Edukasaun, ne'ebé kompleta ho sala de aula hamutuk 17, no Fakuldade Siénsia Saúde. Totál orsamentu ba konstrusaun edifísiu Siénsia Saúde ne'e mai husi subvensaun governu hamutuk 212.940 sentavu 17. Enkuantu orsamentu ba edifísiu Fakuldade Siénsia Edukasaun ho montante millaun ida atus tolu ualunulu resin haat sentavu 14. No molok halo inaugurasaun ba edifísiu rua ne'e, serimónia hahú ho misa Ação de Graça, ne'ebé prezide husi Padre Elísio Locatelli, akompaña husi Padre Kapelaun Manuel Pinto. Partisipa iha serimónia refere Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, ho nia estrutura tomak, Padre Elísio Locatelli, membru Parlamentu Nasionál, inklui konvidadu no estudante sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.